السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أعزائنا طلاب وطالبات الصف الثالث الإعدادي مع درس جديد من دروس اللغة الإنجليزية. والنهاردة معادنا مع مراجعة البراجرافز المقررة علينا في الترم الأول. النهاردة هنراجع أهم البراجراف المتوقع تيجي في الامتحانات إن شاء الله بإذن الله. لو أنت عاوز تعرف إزاي تتعلم تكتب باراجراف، هسيب لك تحت لينك كده لرابط فيديو كنا شرحنا فيه إزاي نكتب باراجراف بسهولة. لكن النهاردة الحلقة هتكون مخصصة المراجعة النهائية بقى، اللي عايز يراجع على أهم البراجرافز هيمسك كده معانا ورقة وقلم، وبعد ما يخلص الفيديو هيبدأ يكتب كل باراجراف على الأقل مرة واحدة، عشان حتى يبقى عنده أفكار في الامتحان إن شاء الله بإذن الله. ونبدأ نقول بسم الله. أول باراجراف النهاردة اللي هو خاص بأول يونت كان Egypt is a good place for tourists to visit. مصر كمكان جيد لزيارة السياح. بنبدأ طبعا عندنا بجملة كده تمهيدية. I'm going to talk about a very important topic. هنتكلم عن موضوع مهم. topic يعني موضوع. وهنبدأ نتكلم من العام ونروح عندنا نتكلم على ايه الخاص. يعني ايه من العام؟ هنتكلم عن السياحة الأول، وبعدين نتكلم عندنا ليه السياح بيزوروا مصر. Tourism is very important for Egypt. السياحة مهمة في مصر. Tourists visit Egypt for many reasons. السياح بيزوروا مصر لأسباب كثيرة. They go to Cairo to visit the Egyptian Museum and the historic buildings there. Historic buildings يعني المباني الأثرية. They go to Giza to visit the pyramids, Sphinx and the museums. بيروحوا الجيزة يشوفوا الأهرامات وأبو الهول والمتاحف. They go to الأقصر and Aswan to visit the temples and the monuments. Monuments يعني آثار والمعابد. They also enjoy the weather and beautiful nature there. بيستمتعوا جدا في الأقصر وأسوان بالطقس الجيد هناك في الشتاء، وكمان الطبيعة الجميلة. They go to شرم and هورجادا to do water sports. بيروحوا شرم الشيخ والغردقة عشان يعملوا رياضات بحرية. And enjoy the sea. They go to سيوة. بيروحوا منطقة سيوة to enjoy the desert life at night عشان يستمتعوا بالحياة الصحراوية ليلا. We should encourage more tourists to visit Egypt. يجب أن نشجع كثير من السياح لزيارة مصر. Tourism increases our income. السياحة بتزود increase يعني تزود our income الدخل بتاعنا. And provides بتوفر many jobs for many people لناس كثير. ده عندنا أول باراجراف. الباراجراف التاني عندنا كان بيتكلم على favorite hobby، اللي هو كان الواحد التاني بيتكلم على reading. فممكن يجي لك عندنا في الامتحان سؤال على favorite hobby، فأنت ممكن تخليها هي reading زي كده. I'm going to talk about a very important topic. Reading is very important in our life. It's a very useful hobby. هواية مفيدة. It gives us new ideas. هنا المفروض ideas. And widens our minds. توسع مداركنا أو عقولنا أو مفاهيمنا. It makes us think and dream of interesting things. بتنمي عندنا التفكير والخيال. We should read at least one book a week. لازم نقرأ على الأقل كتاب في اليوم الواحد، في الأسبوع الواحد. We should read in many different topics. نقرأ في موضوعات مختلفة. We should read in a quiet place to understand and focus on what we read. نقرأ في مكان هادئ عشان نفهم ونركز في اللي احنا بنقراه. We should use a pen to put marks on the important points to remember them. نستخدم قلم كده عشان نحط علامات على النقاط المهمة عشان نفتكرها. We should discuss the books and the ideas we read with our friends. discuss يعني نناقش الكتب والأفكار بتاعتهم مع أصدقائنا. We can exchange نتبادل books الكتب with our friends because some books are expensive. لو كتب غالية ممكن نعمل تبادل، بدل ما اشتري كتابين اشتري انا كتاب وصاحبي يشتري كتاب ونبدلهم مع بعض. It's important to wear reading glasses. مهم جدا لو انت نظرك فيه مشكلة تلبس نظارة قراية if you need them to keep your eyes healthy عشان تحافظ على صحة عينك. Wise people always say. الناس اللي عندها حكمة أو عقل أو رزانة بيقولوا دايما the best friend in the world is a book. إن هو خير جليس في الزمان إيه؟ كتاب. البراجراف الثالث كان بيتكلم a story I like most، وممكن تبقى بدل الستوري a film مثلا. هنتكلم في نفس الطريقة اللي هو الشخصيات والأحداث والأفكار وهكذا. I'm going to talk about a very interesting topic. اتكلم في موضوع شيق. Reading is very important in our life. It gives us new ideas and widens our minds. دي اللي قلناها في المقدمة بتاعت القراءة. I like reading different books in my free time. I like reading English stories very much. The most interesting story I have ever read is called Black Beauty. أحسن قصة شيقة أنا قريتها كانت قصة إيه؟ Black Beauty. أنا سول طبعا دي الكاتبة wrote it in the 19th century في القرن 19. It was about the life of a working horse in England. كان عبارة عن حياة حصان عامل في إنجلترا. The characters of the story character الشخصيات are amazing مدهشة. The events يعني الأحداث are very exciting. Anna Sewell wrote this story to make people understand that
It's important to look after animals and stop hurting them. كتبت القصة دي عشان تقول للناس أو تخلي الناس يفهموا يعني إن مهم جدا الاهتمام ورعاية الحيوانات والتوقف عن إيذائهم. I learned that وتعلمت horses are not machines. طبعا ده شعار القصة اللي احنا حافظينه. And they have feelings. I recommend طبعا دي الختامة بتاعتنا أو النهاية، برشح القصة اللي بيقرأ يعني. I recommend that you read this story and you will like it too. وسوف تعجبك أنت أيضا. البرجراف الثالث كان على the importance of learning English، أهمية تعلم اللغة الإنجليزية، وده مهم يا شباب، ممكن يجي السنة دي. I'm going to talk about a very important topic. Learning language is very important in the world today. Learning languages is very important in the world today. تعلم اللغات مهم جدا في وقتنا الحاضر. The most important language today is English. أهم لغة في العالم النهاردة هي الإنجليزي. It's an international language. International يعني لغة عالمية دولية. English is spoken all over the world. اللغة الإنجليزية يتم التحدث بها في كل أنحاء العالم. It's important to learn English for many reasons. لازم تتعلم الإنجليزي لأسباب كتيرة. Students الطلاب learn English to get high marks and join the university. في المدرسة بنتعلم English كويس عشان نجيب درجة عالية نلتحق بالجامعة. They عاد على student طبعا. Students study most of subject in English. بيدرسوا في الجامعة معظم المواد باللغة الإنجليزية. Businessmen رجال الأعمال need English to communicate with their partners. يتواصلوا مع شركائهم، يتكلموا مع شركائهم. abroad خارج البلاد. tour guides المرشدين السياحيين need English to communicate with tourists from different countries at the same time. يتكلموا مع السياح من كذا جنسية، يبقى اللغة المشتركة بينهم اللغة الإنجليزية. Internet users مستخدمين الإنترنت need English because most of the information on the internet is in English. محتاجين إنجليزي ليه مستخدمين الإنترنت؟ لأن معظم المعلومات والبيانات على الإنترنت باللغة الإنجليزية. It's very important to learn English to get a good job. مهم جدا تتعلم إنجليزي عشان تحصل على وظيفة جيدة in the future في المستقبل. The best way to learn English easily is to practice it every day. أفضل طريقة لتعلم اللغة هو الممارسة اليومية. Number 5. What my favorite sport? My favorite sport الرياضة المفضلة. I'm going to talk about a very important topic. وهنتكلم الأول عن الرياضة عموما. Sport is very important in our life. I like playing and watching many sports in my free time. The most interesting sport that I like to play is football. It's a very exciting sport. I play it in my free time and at the weekends. I play football with my friends. We play it in the club which is near our house. نلعب في النادي القريب من منزلنا. I play it to be active and fit عشان أكون نشط وأكون بلياقة بدنية كويسة. It teaches me to be helpful in the team. تعلمني الجماعية في الفريق. My favorite team is الأهلي. I watch all the matches of my team at the stadium with my friends. بتفرج على معظم مباريات الأهلي في الاستاد مع أصدقائي. My favorite player is محمد صلاح who plays in England for Liverpool. بحب محمد صلاح بيلعب في انجلترا فريق اسمه ليفربول. Football has many rules. كرة القدم فيها قواعد to follow يجب اتباعها. You mustn't touch the ball with your hands. ممنوع تلمس الكرة بإيدك. You mustn't say bad words to the referee or to other players. ممنوع تزعق أو تقول ألفاظ مش كويسة للحكم أو اللاعبين الآخرين. The team with the most goals wins the match. الفريق اللي بيحرز أهداف أكتر هو الفائز. My family encourages me يعني بتشجعني، عيلتي بتشجعني to be a good footballer إن أبقى لاعب جيد. I hope I will be a famous football player in the future like محمد صلاح. عاوز أكون زي محمد صلاح في المستقبل. paragraph number 6 يا شباب بيتكلم على Olympic Games، وده برضه مهم لأن في معلومات أنت المفروض حافظها من دروس الريدنج بتاعتك. I'm going to talk about a very important topic. Sports competitions are very important today. المنافسات الرياضية مهمة اليومين دول. The most famous sports competition are the Olympic Games. أهم المنافسات الرياضية هي الألعاب الأولمبية. The Olympic Games were held in Greece for the first time a long time ago. عقدت أول مرة في اليونان من مدة طويلة. There were only 7 or 9 sports in the Olympic Games. كان بس المنافسة فيها 7 أو 9 ألعاب بس. Now there are about 41 sports in the Olympic Games. دلوقتي في عندنا حوالي 41 رياضة مختلفة في الألعاب الأولمبية. They were only held in Greece every 4 years. كانت تعقد بس في اليونان كل 4 سنين. اليونان بس. Now they are held لكن الآن تعقد every 4 years in a different country. كل 4 سنين في دولة مختلفة. Only people from Greece could watch the games. كان زمان اليونانيين بس هم اللي يتفرجوا على هذه المنافسات.
Now people from all over the world can watch the games easily. لكن دلوقتي ناس من كل أنحاء العالم تشاهد هذه المنافسات بسهولة. The stadiums were very small and uncomfortable. زمان الاستادات كانت صغيرة جدا وكانت غير مريحة. Now the stadiums are very huge, modern and comfortable. كبيرة جدا، حديثة جدا ومريحة. In the past, the athletes الرياضيين had to practice كان لازم يتمرنوا before the games for months لشهور. Now they have to practice for years. دلوقتي بيتمرن اللعيب 4 سنين كاملين عشان يحصل على ميدالية before the games. Athletes feel proud. الرياضيين بيشعروا بالفخر to compete عشان بينافسوا for their countries باسم دولهم in the Olympic Games. البراجراف ده يا شباب مهم لأن فيه معلومات محددة لازم نكون عندنا خلفية عنها. البراجراف السابع عن الروبوتس. Robots are very useful in our life. robots اللي هو الإنسان الآلي مهم جدا في حياتنا. I'm going to talk about a very important topic. Robots are very important in our life today. We need robots to use in many different fields. fields يعني مجالات أو حقول. محتاجين الروبوتس عشان يستخدموا في مجالات كثيرة أو حقول كثيرة. In the field of science في مجال العلوم. Scientists send robots underwater to study the sea. They send robots to volcanoes to study dangerous places. أرسلوا الروبوتس البراكين لدراسة الأماكن الخطيرة. They send robots into space. أرسلوا الروبوتس الفضاء to study other planets لدراسة الكواكب الأخرى. We also use personal robots. في روبوت شخصي في المنزل to do many jobs at home. بيساعدنا في أعمال المنزل. We use vacuum cleaners يعني المكنسة الكهربائية to sweep the floors. We use the lawn mowers. نستخدم عندنا آلة قص العشب to cut the grass in the gardens. Some robots can recognize people and help them in daily life. في بعض الروبوتس اتصمم من حيث ان هو يتعرف على الاشخاص اللي حواليه وكمان يساعدهم في اعمالهم في الحياة اليومية. daily life يعني الحياة اليومية. Scientists designed robots with friendly faces. بعض المهندسين والعلماء صمموا بعض الروبوتس بوجوه مألوفة زي الأطفال الصغيرين. ليه بقى؟ They help ill children in hospital to feel better. عشان يساعدوا الأطفال ويعملهم كده entertainment ترفيه في المستشفى عشان يشعر الأطفال بالتحسن. In the future, robots will do a lot of jobs instead of people. في المستقبل أكيد الروبوت هيقوم بأعمال أكتر بدل من الإنسان. Number 8 modern technology. التكنولوجيا الحديثة. I'm going to talk about a very important topic. Technology is very important in our life. We use different forms يعني أشكال of technology every day. Technology makes our life easier and better. التكنولوجيا تجعل حياتنا أسهل وأفضل. وهبدأ أتكلم بقى عن نوعية محددة من أنواع التكنولوجيا. One of the most useful forms of technology is the smartphone. نتكلم على الموبايلات الذكية. We can use it in many different ways. طرق مختلفة. We can use it anytime and anywhere. ممكن نستخدم الموبايل في أي مكان وفي أي وقت لأنه سهل الاستخدام وسهل الحمل يعني. It's very easy to carry it everywhere. We can use it to surf the internet. تصفح الإنترنت. Students can use it to search online and get a lot of information. طلبة ممكن يستخدموه للبحث عن معلومات والحصول على معلومات كتيرة. We can use it to communicate with our friends and family. التواصل communicate with يتواصل مع. It has good camera. في كاميرا جيدة. So we can use it to take a very good photos. ممكن نستخدم التقاط صور جيدة. We can use it to make and watch videos. It's very helpful to do our business online. سهل جدا نستخدمه ومفيد جدا في عمل قيام ببعض الأعمال المادية يعني على الإنترنت. We can use it for entertainment للترفيه. We can use it to play online games. نلعب بيه games. We can use it to listen to music. It's a fantastic invention. اختراع عظيم. لو جالنا في الامتحان باراجراف عن السمارت فون او التكنولوجي مودرن تكنولوجي ممكن اتكلم على السمارت فون بالطريقه دي يا شباب عندنا. يعني الباراجراف ده ينفع يتكتب في كذا حاجه. ستيم سكول وده موضوع برضو مهم جدا ممكن تيجي وكانت السنه اللي فاتت كذا مره. I'm going to talk about هنا في about شباب سوري very important topic. STEM schools are special schools which focus on science, technology, engineering and maths. هي مدارس متميزة تركز على 4 فروع: science علوم، تكنولوجيا، هندسة ورياضيات. They help develop the students' ability to solve problems. بتركز على تطوير قدرة الطلاب على حل المشكلات in the future في المستقبل. Egypt has many STEM schools for both boys and girls. مصر فيها مدارس STEM للولاد والبنات. Students in STEM schools have to be very good at English. لازم يكونوا كويسين في الإنجليزي الطلبة.
They study all subject English. بيدرسوا كل المواد باللغة الإنجليزية. They learn and study by doing projects to solve problems in the environment. بيتعلموا ويدرسوا بطريقة حل مشكلات البيئة اللي حواليهم. Expert teachers المدرسين الخبراء help the students to do their project. بيساعدوا الطلاب في عمل مشاريعهم. They give students advice and data about projects. بيمدوا الطلاب بالنصائح والبيانات عن المشروعات اللي يعملوها. Students join competition in science and technology during their study. الطلاب يدخلوا ويلتحقوا بعض المنافسات في العلوم والتكنولوجيا أثناء الدراسة. Students of STEM schools will help to develop the technology of the future. هؤلاء الطلاب هيبقوا مؤهلين لتطوير التكنولوجيا في المستقبل. Students of STEM schools will get good jobs. هيحصلوا على وظائف أفضل in the future because they have special skills. عندهم مهارات متميزة in science and technology. I hope I will join يعني ألتحق this school بهذه المدرسة after prep school بعد الإعدادي. Number 10 how people celebrate يعني يحتفل شم النسيم in Egypt. هنتكلم مرة عن شم النسيم ومرة عن Mother's Day. I'm going to talk about a very interesting day in Egypt. كلام يوم شيق في مصر. We have many special days to celebrate in Egypt. عندنا أيام مميزة خاصة نحتفل بها في مصر. شم النسيم is a very special day in Egypt. شم النسيم يوم مميز في مصر which comes in spring يأتي في الربيع. We celebrate the start of the spring. نحتفل به في بداية الربيع because it represents لأنه يمثل a new life after the winter months. بعد شهور الشتاء بيمثل حياة جديدة. This day always comes on a Monday. بيجي يوم اثنين in April or May في شهر إبريل أو مايو. We do many activities to celebrate these days. احنا بنعمل أنشطة كتيرة لكي نحتفل بهذا اليوم. First of all في البداية the children get up early and decorate the boiled eggs in beautiful colors. أطفال بيصحوا بدري ويبدأ يلون البيض المسلوق بألوان جميلة. Next, my sisters decorate the house with balloons. اخواتي البنات بيبدأوا يزينوا المنزل ببالونات ملونة. Then we sing nice songs for the spring. نقعد نغني أغاني الربيع. We go out for a nice picnic in the garden. نعمل بقى نزهة في الحديقة. We eat special food in this day. ناكل طعام مميز يعني مخصوص لليوم دوت. We eat salted fish. ناكل سمك اللي هو المملح الفسيخ والرنجة يعني. And some fresh vegetables. بعض الخضروات الطازجة. We drink some delicious soft drinks. نشرب بعض المشروبات اللذيذة. We play many interesting games with our friends and relatives. نلعب ألعاب شيقة مع أصدقائنا ومع أقاربنا. In the garden في الحديقة. Some people like to have boat trips. بعض الناس بتفضل تعمل رحلات بالقوارب. In the Nile. At the end of the day we clean the garden. في آخر يوم ننظف الحديقة. And go home. We feel very happy in that day. المفروض عندنا بقى on that day يا شباب عندنا. Number 11 How we celebrate Mother Day. ازاي بنحتفل بعيد الأم. I'm going to talk about a very interesting topic. We have many festivals and special days in Egypt. عندنا مهرجانات وأيام مميزة في مصر. We celebrate them in many different ways. نحتفل بيهم بطرق مختلفة. One of the most important special days in Egypt is Mother's Day. We celebrate it on 21st March every year. In the morning, we decorate the house with nice balloons and beautiful colors. We do all the housework on that day. بنعمل أعمال المنزل بدل من الأم في اليوم دوت. We buy nice present for mom. We make her delicious cakes and drinks. In the evening, we hold a nice party. نقيم حفلة for her and give her the presents. We sing happy songs for mom. We take photos and have nice time with our relatives who attend the party. نلتقط صور جميلة مع أقاربنا اللي بيحضروا الحفلة. attend يعني يحضر. Some schools also have parties. بعض المدارس بتعمل حفلات for the teacher للمعلمين. Students give the teachers nice presents and thank them for helping them at school. بيدوا المعلمين هدايا كده لطيفة رمزية عشان بيساعدوهم في المدرسة باستمرار. We celebrate that day every year to thank our mothers. نحتفل بيه كل سنة عشان نشكر أمهاتنا and teachers ومعلمينا as يعني because يعني لأن they do their best يفعلوا كل جهدهم to make us feel happy. Number 12 the importance of water. أهمية المياه وده اللي جه السنة دي في امتحان أبنائنا في الخارج. I'm going to talk about a very important topic. Water is very important for our life. We get water from different sources. Sources يعني مصادر. We get it from rain.
أمطار rivers أنهار lakes بحيرات wells يعني آبار. We use water daily in all of our activities. نستخدم المية يوميا في كل الأنشطة بتاعتنا. We use it to drink, wash, cook and grow our food. Some countries use it to get electricity توليد الطاقة. We should use water wisely. يجب أن نستخدم المياه بحكمة because we haven't got much fresh water لأن الأرض ما فيهاش مياه عذبة كتيرة. عفوا. We should turn off taps. هنا في كلمة taps عندنا يا شباب. taps يعني حنفيات جاية كمان شوية اهيت. We should fix all taps اهيت. that drip لازم نصلح الحنفيات اللي بتنقط مية. الكلام ده خدناه في تانية إعدادي طبعا. We shouldn't use fresh water to wash cars in streets. ما ينفعش عندنا نغسل عربياتنا بمية عذبة أو مية صالحة للشرب يعني. We shouldn't pollute our resources of water. ما ينفعش نلوث مصادرنا في المية. We shouldn't throw rubbish or dead animals in the Nile. ما ينفعش نرمي القمامة أو الحيوانات النافقة الميتة في نهر النيل or the canal ترعة. Ancient Egyptians قدماء المصريين respected the river Nile. كانوا بيحترموا نهر النيل and they knew it was their lifeline. عشان عارفين هو دوت شريان الحياة بالنسبة لهم. We should also respect it and keep it clean. يجب أن نحترم نهر النيل ونحافظ على نظافته. Number 13. A person I admire most. شخص أنا معجب بيه أقدره. I'm going to talk about a very important topic. To be successful. لكي تكون ناجح. You must have a hero. يجب أن يكون لديك قدوة in your life في حياتك. Heroes القدوة بتاعتنا أو الأبطال في حياتنا are people who we admire. ناس بنعجب بيهم because they are great عظماء and successful ناجحين. My hero who I admire most is Dr. أحمد زويل. He is a great famous Egyptian scientist. عالم مصري مشهور. He was born in Egypt and studied in it. ودرس فيها. He traveled to USA أمريكا يعني to finish his study in science and worked there واشتغل هناك. He was a genius. كان عبقري. Person who made many researches. عمل أبحاث كتيرة. He discovered the femtosecond. اكتشف أصغر وحدة قياسية للزمن اسمها femtosecond أو femtoثانية. His discoveries helped scientists and doctors in their work. اكتشافاته ساعدت العلماء والأطباء في عملهم. He won many awards. won يعني كسب جوائز كتيرة for his work عشان عمله. The most famous award he won was Nobel Award. أكتر جايزة مشهورة هو فاز بها اللي هي إيه نوبل أوورد جائزة نوبل أو نوبل برايز. I hope I will be a famous and great scientist like him. أتمنى أكون زيه. We are all proud. كلنا فخورين that he is an Egyptian scientist. إن هو عالم إيه مصر. Number 14. A job I'd like to do when I grow up. وده من كتاب الورك بوك. I'm going to talk about a very important topic. كلم موضوع شيق أو مهم. To have a good job in the future. I should do well at school and university. عشان أحصل على وظيفة كويسة في المستقبل لازم أكون مجتهد في دراستي في المدرسة وفي الجامعة. There are many different good jobs that we can find when we grow up. في وظائف كتيرة في المستقبل لينا. I would like to be a doctor. عايز أكون طبيب. I want to be a famous doctor like دكتور مجدي يعقوب. عايز أكون زي دكتور مجدي يعقوب الجراح المصري المشهور. I would like to work in a modern hospital. عايز أشتغل في مستشفى حديثة. I want to help sick people to get better. ساعد المرضى يتحسنوا. I would like to help poor people for free. ساعد الفقراء مجانا. I would like to use new technology and modern equipment. معدات حديثة in my job. I would like to help to find new ways and new medicines to help sick people to get better. عايز أبتكر طرق جديدة وأدوية جديدة لعلاج المرضى. I would like to earn يعني بتمنى أكسب فلوس من عملي a lot of money to help my family to live better. أساعد أسرتي تعيش أفضل. Medicine is a hard field. الطب مجال صعب but it's exciting لكنه مثير too أيضا. My family always encourages me to study hard and become a good doctor. الأسرة بتشجعني إن أذاكر وإن أكون دكتور ناجح أو دكتور جيد. Number 15. A day I will never forget. وده لو قالك في الامتحان اتكلم مثلا على عيد ميلادك أو على يوم ما تنساهوش يعني. فأنا اتكلمت عن عيد الميلاد. I'm going to talk about a very interesting topic. We have many special days in our life. عندنا أيام خاصة في حياتنا. The most interesting day which I will never forget is my last birthday. اليوم اللي مش هنساه هو آخر عيد ميلاد ليا. I had a very interesting party with my family and friends. My sister decorated the house with beautiful balloons and colors. I invited all my friends to the party. عزمت كل أصدقائي. They all accepted. كلهم وافقوا وقبلوا my invitation الدعوة.
My father surprised me. أبي فاجأني with a very nice smartphone. جاب لي سمارت فون جديد. I liked it very much. My mom made us very delicious cakes and drinks. The party started in the evening when my friends arrived. We sang nice songs and danced. We played nice music. عزفنا موسيقى. We played funny games. We took many nice photos. My friends brought me أحضروا ليا many nice presents. After the party, my friends invited me to watch the funny film in the cinema. عزموني على فيلم مضحك في السينما، في كوميدي يعني. We laughed a lot. ضحكنا كتير and we were very happy. It was an amazing day which I will never forget. مش هنساه أبدا. ممكن في الامتحان كمان يا شباب يجيب لنا ايميل، والايميل اللي عندنا هو عبارة عن دعوة. يا اما بتعزم حد على مناسبة زي عيد ميلاد او عيد زفاف او فرح او زفاف يعني. تعالى هنشوف عندنا هنا الايميل ده بعته احمد لعلي، حاجة اسمها invitation to a wedding party، دعوة لحفل الزفاف. ده مهم، ممكن يجي في الامتحان يا شباب عندنا ايميل. لو جالك ايميل على الموضوعات السابقة فانت عارف تكتب ازاي، لكن لو جالك دعوة ليها صيغة معينة في الكتابة زي كده. ها يا علي، أو dear علي، أو hello علي. How are you and your family? I hope you are well. I'm writing this email to invite you to my sister's wedding party. The party will be next week on Friday. هقول له الميعاد والمكان وهكذا. The party will be in a nice hotel by the Nile. حفلة الزفاف هتكون في فندق على النيل. You can join us at home. ممكن تجي لنا المنزل الأول. Then we will go together to the hotel. وبعدين ننطلق بعد كده مع بعضنا على الفندق. The party will start at 9 o'clock. So don't be late. متأخرش. I invited all our friends. عزمت كل أصحابنا. They all accepted my invitation. كلهم قبلوا الدعوة. There will be famous singers. يكون في مطربين in the party في الحفلة. They will play nice music. هيعزفوا موسيقى كويسة. And good songs وأغاني جيدة. We prepared delicious cakes. حضرنا كيكة لذيذة and drinks مشروبات. Don't forget to bring your camera. متنساش تجيب معاك الكاميرا بتاعتك. We will take nice photos together. نتصور مع بعض. I'm waiting for your reply. انتظر ردك and I hope you accept my invitation. باي أحمد. كده يا شباب احنا خلصنا معظم الباراجرافز او ممكن الايميل اللي ممكن يجي في الامتحان. لو في عندك باراجرافز معين انت خايف يجي في الامتحان ومش عارف تكتبه ازاي، اكتب لنا بس عنوانه في الكومنتس تحت ونكتبه برضو عندنا. هرد عليكم في الكومنتس برضو بكتابة الباراجراف كله كامل. لو انت عايز تعرف ازاي تكتب بقى باراجراف من الاول خالص، في فيديو هنسيبه في الوصف تحت عن كيفية كتابة البراجراف من A to Z، من الألف للياء يعني زي ما بيقول. يا رب يكون الفيديو عجبكم. أتمنى لكم التوفيق جميعا. إن شاء الله في فيديو أخير في الترم دوت اللي هو مراجعة ليلة الامتحان، هيكون إن شاء الله يوم الخميس أو الجمعة بإذن الله إن شاء الله. ربنا يوفقكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.